Kama Katuan Tatik mamilih di ma? Kalau kelemahan kau di kampuang Katuan Jantu, tubuh takun, kaki main kaki tangan, sinan, sinan kato disabuik di kolok, sinan bana. Iyo. Baa kok buliah dengan pintak, dengan pinto, mabuik tantang saba, bakandak, dengan besar, kato disabuik di kolok. Tantang pihak pasambahan makanan, kato utama, baliak, singkok, kato menjadi kandak, pihak pintak dilakukan, itu bana, kato. Iyo. Baa di ambo tadi kok kato yo lah bajawab undiangan, undiangan surat janji nan mintak, mintak iyo kito yang ado kato lah. Iyo. Baa itulah nan bagian kapalo setan. Kok kato nan bajawab undiangan ka ulang silang sapangka tu. Ayo sadang kapalo malogo, kandak, pihak pintak dilakukan. Selesai. Sampai, Mak? Lan. Ah, jadi lah, Mak. Nyo baru undang amak tu ko, biaso namo model kan kato gayuak capek undang bakambalian lakeh. Iyolah. Arti bana gayuang batingkah kandang basambuik. Iyolah. Tantang gayuang batingkah kandang basambuik, sabatua kito undang jadi tantu nak kalai. Cuman dari kato, kato bajawab undang bakambalian. Iyolah. Cuman sapanjang panyampaian mamak tadi, ado namo tasangkuang, namo ado namo mamak tantu lah tagak baiyo duduak murah. Atau namo samo mamak. Iyolah. Ah, mananti amak sakiro-kiro baiyo ambo sakutiko. Sakian, Mak. Sampai, Sutan. Alah. Kok tempo Ah, di rumah ambo kini pertemuan guru pasambahan. Tapi kato tapamulis, arti bana sagalo samo ambo yang duduak sabalah sinan gadang ketek tu di modo. Iyo. Murid Sutan karano ado duo tigo kanai buah pun yang ambo nak manarik tu kato tu pakai nak galo bana gunjang mananti bos gitu. Kami tu bana. Bana. Ndak ado Sutan, kalau manuruik pasan biaso di dalam bari tu balabek di lingkungan adat. Kok dapek kayu manyawa nyanyi melo tantang selesai supaya boleh hidup datang. Soalnya Sutan baluang datang dari Sutan bertemu tiga. Alah, Mak. Lah. Ah, jadi lah, Mak, lupo dek Mak bakato-kato urang ai. Dek karano tagak di kayu rimbun namo balinduang di kayu gadang, satiok bakahandak ditangkap diagiah, cuman di amak namo lah balapangan ambo, iyo tu namo kami urang sumando, Mak. Cuman itu, Mak, iyo balakuan, Mak. Banyak tumbuah, banyak mambayang, Mak, sakiro-kiro. Agak malam ko baiyo.